Bormattí dalali gorí, hé, Bangali lumi ókkol turá Amerikanot dai, yá lumai goródde niki Ruáingga ókkolor lage, dommok dodde dahá zar, zuban bon gor, ei, zuban bon gor, kóbordar, zuban bon gor, Ruáinggar lage fain no goris, hé, Koriyar killi, Kotoror killi, Kotte ani ede fit gorór, e daháitor boinol, turá maijjódde, turá maijjódde, ar Muhibullah Zafare kella maijjó tará zani, turá maijjódde, e daháitor boinol, e dalalol, Bormar dalalol, e Bormar MP dalalol, e Amerikanot dai sollor sollor goródde, dommok kare dodde, e Bormar dalalol, dommok kare dodde, tui Ruáinggare dommok kella dodde, tui elom zan ne, ói beiman, e laanot, e Allar gozob, e Bormar dalal, tui kare dommok dodde, Ruáinggare kare dommok dodde, ei MBC ola ókkol, ei MBC ola ókkol dommok kare dodde tui, tui sinor ne, ei Bormar lage juddó goródde, inore dommok dodde, tui beiman, ói beiman, munafek ke munafek, ói munafek, kare dommok dodde, tui kare dommok dodde, gurub ibár mazé, e laanot, e laanotor fua laanot, tui Koriyar ura, tui Koriyar, e beimanor fua beiman, turá maijjódde Muhibullah Zafare, e Bormar MP laanot ókkol, Bormar dalalol, turá maijjódde Muhibullah Zafare, e beimanor fua beimanol, NGOr beimanol, ei NUGr beimanol, turá maijjódde Muhibullahre, turá maijjódde Muhibullahre, turá dodde training, Islami Mahaz, RSO, ei beiman lidarol, turá dodde training, turá falodde daháit, turá dommok kare dodde, ei NUGr beimanol, laanotor fua laanot, tui kare dommok dodde, ei beimanor fua beiman, tui kunná, tui manúic sinor ne, ei beiman tui Koriyar, tui kunná, tui kare dommok dodde, kóbordar, zuban bon gor, e laanot munafek, zuban bon gor. Muhibullah Zafare Bormar dalal ókkole mara faiyé de, Bormar MP ókkole mara faiyé de, Bormar lidar ókkole mara faiyé de. Bormar lidar ókkole Bangladecót zedún manúic morer, beggún Bormar lidar ókkole mara fadde, Amerikanor lidar ókkole mara fadde, NGO loi dure dure de ine mara fadde. NUG government loi dure de ine mara fadde, ar Muhibullah Zafare yó maijjé de, Muhiddin Zafare guli maijjé de yó tará maijjé de. Amerikanor mazé Muhiddin Zafare guli maijjé de, tará maijjé de. No more. Muhibullah Zafare mari félaiyé de, inore talac gorá zouk. Inore dóri talac gorá zouk. Bangladec government, meherbani gorí ei tin zon manúic maijjé de, inore dóri, inore hone mara far. Añárar manúic ókkol Bangladecót 600-or uore mari félaiyé Bormar dalal ókkole. Bangladecór bútore training der de, inore dóra zouk, inore action luwa zouk. Bormar MP goijjé de bidecót zai, Bormar government loi solasol gorér de, inore duniyar uore action luwa zouk. Bangladecótte arekkán report kúla zouk ICJ r mazé, Bormar loge join gorí ham gorér de, añárar maa boinore kúni gorónor baade, genocide gorónor baade, ei Bormar dalal ókkol, Bormar furan furan MP ókkol inore list gorá zouk. Bangladec government, ei Bormar dalal ókkol, Bormar MP ókkol, furan furan Ruáingga ókkol, Bangali card dóri de, Amerikanot zai, Arobot zai, ham gorér de inore ICJ r mazé ar uggwá file gorá zouk, report diya zouk.